Un chien a compris. 16 avril. Un chien aboie contre la nuit qui vient. S'il savait lire dans le crépuscule ce que les brasiers espèrent du rêve, il tomberait l'oreille et lâcherait le museau. L'aube persiste encore dans les oiseaux. Le jour n'a pas épuisé tout son charbon. Et des œufs luisants de couvée cherchent le duvet des ventres. Au sifflet qui s'étiole se mêlent les ultrasons. Une niche glisse maintenant sur le fleuve, entre les roseaux. Le colacanthe fait nager les tréfonds et promène son œil immémorial et rond. On ne voit ni n'entend que les fantômes, ces échappés du jour qui n'ont plus de conscience, vont errant d'un arbre à l'autre, avec les yeux de la nuit à la curiosité vague. Ne se retire dans le rêve que ce qui flotte entre deux eaux. Un brasier s'est éteint, un chien soupire dans la nuit. Il a compris. Roman, 7 mai. Et voici qu'il le trouve dans le petit matin, comme si la nuit avait neigé tout son silence, un horizon qu'il avait oublié, que la rumeur avait brouillé de ses buissons débordants quand il entendait des cloches fêlées dans les moteurs et des cris de femmes venant d'un coq au lointain. Il s'était installé dans la catastrophe à cause d'un jour menteur. Mais là, en cet instant, le ciel formule un appel sur la ligne d'eau d'une plaine où il avait oublié ses pas il y a 20 ans. Il se lève dans le monde ralenti du départ, chausse son cœur et se coiffe d'un estomac bien accroché. Il n'est plus pris dans la machine à respirer, et il s'en va comme jamais il n'était allé, c'est-à-dire indifférent, seul au monde, avec pour lui la plaine et sa direction large comme un pont d'endurance, traversant l'invisible avec une telle foi que tout s'ouvre et se tait pour le laisser passer. Un chien a compris. 16 avril. Un chien aboie contre la nuit qui vient. S'il savait lire dans le crépuscule ce que les brasiers espèrent du rêve, il tomberait l'oreille et lâcherait le museau. L'aube persiste encore dans les oiseaux. Le jour n'a pas épuisé tout son charbon. Et des œufs luisants de couvée cherchent le duvet des ventres. Au sifflet qui s'étiole se mêlent les ultrasons. Une niche glisse maintenant sur le fleuve, entre les roseaux. Le colacanthe fait nager les tréfonds et promène son œil immémorial et rond. On ne voit ni n'entend que les fantômes, ces échappés du jour qui n'ont plus de conscience, vont errant d'un arbre à l'autre, avec les yeux de la nuit à la curiosité vague. Ne se retire dans le rêve que ce qui flotte entre deux eaux. Un brasier s'est éteint, un chien soupire dans la nuit. Il a compris. Roman,
7 mai. Et voici qu'il le trouve dans le petit matin, comme si la nuit avait neigé tout son silence, un horizon qu'il avait oublié, que la rumeur avait brouillé de ses buissons débordants quand il entendait des cloches fêlées dans les moteurs et des cris de femmes venant d'un coq au lointain. Il s'était installé dans la catastrophe à cause d'un jour menteur, mais là, en cet instant, le ciel formule un appel sur la ligne d'eau d'une plaine où il avait oublié ses pas il y a 20 ans. Il se lève dans le monde ralenti du départ, chausse son cœur et se coiffe d'un estomac bien accroché. Il n'est plus pris dans la machine à respirer et il s'en va comme jamais il n'était allé, c'est-à-dire indifférent, seul au monde, avec pour lui la plaine et sa direction large comme un pont d'endurance, traversant l'invisible avec une telle foi que tout s'ouvre et se tait pour le laisser passer.